Hoy mga waray nun, maopay na aga, udto, kulot ng gabi haiyo nga tanan. Welcome to my vlog. Ako ini ang waray-waray na taga-Sabang na naghihingyap na makadamo in subscriber. Kaya subscribe na! Ano na, sige na, subscribe na kamo. Pakadto kamo ha akong YouTube channel ng Pidlita at Bagtingan para sigurado na permi niyo makikita nita mga bag-o na video na i-upload. Damo nga salamat. Harani na, magtigang it ako ang pinakauna na vlog. Bangin ang mga sunod na mga adlaw, ako na i-upload ha akong YouTube channel na Facebook. Pero syempre, subscribe anay kamo. Pakadtula kamo ha akong YouTube channel. YouTube channel. Sorry. Ay nako, ang hirap kumita. Okay, ulit. Otro. Pakadtula kamo ha akong YouTube channel ng Pidlita at Bagtingan para makita niyo dayon at akong mga bago na video na i-upload ha YouTube. Damo nga salamat. Welcome kamo ha akong wari-wari channel. Kung nakita niyo ha video na mga tulay na tinatawag natin na Sawaniko Bridge, ini ang pinakasahan ko na i-vlog. Pero kaaraman it akong i-vlog. Kaya burubantay niyo at susunod ko na mga video kay maopay ini. Nga tinatawag ini nga Sawaniko Bridge na Marcos Bridge. Yan siyempre, Bridge of Love. Oy, sana all. Kaya damo nga salamat. Ayaw niyo nga lipdi na pag-subscribe ha akong YouTube channel, hindi channel ng Pidlita at Bagtingan para lagi kamo updated ha akong mga video. Damo nga salamat.